Ашьапылампыл ҳреспубликаҿ зегь реиҳа зымҽхак ҭбаау спорт хкуп. Иара атрадициа бзиақәагьы амоуп. Асовет Еидгыла ахаан Аԥснытәи акомандақәа қәҿиарала рхы рыладырхәуан аҩаӡара ҳаракы змаз аицлабрақәа. Аԥсуа ашьапылампыл ааӡамҭацәа рыбжьара иҟоуп зыхьӡ адунеи иадыруа аспортсменцәа. Уажәтәи аамҭазгьы ари аспорт Аԥсны аҿиара бзиа амоуп. 2016 шықәса рзы Аԥсны еизгоу акоманда КОНИФА аверсиала адунеи иачемпионхеит. Ашьапылампыл азы афедерациа имҩаԥнаго аусурақәа рацәоуп Аԥснытәи акомандақәа аҳәаанырцәтәи аицлабрақәа ирылахәхарц азы. Мы на протяжении нескольких месяцев работали, в принципе, над тем, чтобы просто иметь взаимодействие с Россией, с российскими чемпионатами. Определённые турниры, в которых мы хотели бы участвовать, были заблокированы по той или иной причине. И вот был найден такой выход, что нам предоставили возможность играть в медиалиге. С точки зрения медиалиги это не только фундамент и платформа для футболистов, в то же время это большая возможность рассказать о Абхазии с хорошей стороны, показать российской публике, что такое Абхазия, рассказать о ней, показать наши традиции. На то она и называется медиалига. Очень много популярных людей. Мы вот были на жеребьёвке. Многие первый раз услышали об Абхазии, кто-то был здесь. В целом очень позитивный настрой. Очень многие команды уже хотят сюда приехать. И я думаю, такими вещами нам надо воспользоваться и рассказать об Абхазии в хорошем ключе. Амедиалига иалахәу акоманда Аԥсны аҽазыҟаҵарақәа иацы ихацнаркит. Аспортсменцәа мышкы ҩынтә рҽазыҟарҵоит. Ари агәыԥ аҟны ихәмаруеит Аԥсны аҩныҵҟа иҟоу иреиӷьу ашьапылампыласцәа. Акоманда азыҟаҵаҩ хада, еицырдыруа ашьапылампыл асҩы, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза Герман Қәҭарба иазгәеиҭеит аспортсменцәа аҽазыҟаҵарақәа ҭакԥхықәрала ишрызнеиуа, избанзар ас еиԥш иҟоу аицлабра дара раԥхьаӡа акәны иалахәуп. У нас двухразовые тренировки утром и вечером. По планам у нас недельный цикл будет двухразовых тренировок. И вторая часть уже более подготовительная, ближе к матчу. Будут одноразовые тренировки, они там более будут уже тактические, техническо-тактического плана. Турнир — это кубковые игры, он состоит из двух игр. Если мы их проходим, значит, дальше следующий этап. Но на данном, вот сейчас как есть, это первая игра 30 числа. Мы принимаем дома. Пользуясь случаем, хочу пригласить болельщиков поддержать. Это огромная будет поддержка нам. Надежда на это есть. И вторая игра будет через неделю, там уже на выезде. Аспортсменцәа ракәзар ирҳәоит агәалаҟазаара бзиа шрымоу. Аицлабраҟны қәҿиарала рхы аадырԥшып ҳәа игәыӷуеит. Избанзар ас зыҩаӡара ҳараку атурнир алахәхара аҭакԥхықәра ҷыда рыднаҵоит. Ҳзыҳәан убри аицлабра ҿыцуп. Изакәгьы ҳаздырӡом ақьада уаҩҵас, аха даара иаҳҭахуп ҳхы алаҳархәарц, ҳахәмарырц. Ҳсоперникқәа рымч ӷәӷәоуп, аха ҳаргьы аҽазыҟаҵарақәа ҳаҿуп, ҳаиааира ҳгәы иҭоуп. Атурнир Медиалига аҳәаақәа ирҭагӡаны акоманда Аԥсны ашьапылампыласцәа раԥхьатәи ахәмарра мҩаԥыргараны иҟоуп Чертаново ақалақь акоманда рԥыларала, нанҳәа 30 рзы астадион Динамо аҟны. Алиас Корсаиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.